2009 pou enn lane spesial. Nou pou selebre nou 40 an. E les mo azout kiksoz lor seki Ariane inn dir taler la. A lokazion nou 40 an, pou bann zenn sirtou, nou pou fer enn lexpozision lor listwar MMM depi 69 vinn mem ziska zordi. Boukou zenn pa konn lalit eroik MMM depi 69. Enn lalit eroik kont taper e dominer sa lepok la. Enn lalit eroik kont le kominalism ki bann zenn pa kone an 1965, an 1968, Morisien masakre Morisien lor enn baz kominal. Enn lalit eroik pou dignite e drwa bann travayer. Fode ou rapel dan ki kondision travayer ti travay sa lepok la. Enn lalit eroik ki nou pou retrase atraver enn lexpozision foto par foto. Kot bann moman for, bann tan for de sa lalit eroik la. Prinses Alexandra, manifestasion septam 69. Enn an apre nou nesans, nou gagn karo dan eleksion parsiel, Pamplemousses, Triolet, dan bastion, Sir Seewoosagur Ramgoolam. 1971, represion, leta dirzans, kraz lor nou, lagrev zeneral. 1972, enn banane dan prizon, represion politik, prizon politik. 1976, premie fwa nou al dan eleksion zeneral, mank tigit nou gagne. Mank tigit nou gagn eleksion zeneral. Nou mem pli gran parti, premie fwa nou al dan eleksion zeneral an 76. 1982, 60-0, premie fwa dan listwar Moris. Premie fwa. 1995, re 60-0. Sel parti ki de fwa 60-0 dan eleksion zeneral. E laviktwar dan eleksion 2000, e lider MMM vinn premie minis de lil Moris. Enn lalit eroik, enn lalit extraordiner, ki lane prosenn 40 banane. Me selman, kouma Ariane inn dir, 39 an zordi, 40 an lane prosenn, se lokazion de dir avek fors, avek fierte, ki tou nou bann lide kle, bann lide lepli inportan, seki ti inspir nou an 69, ankor parey, ankor intak. Linite nasional fas o kominalism, linite nasional dan ladiversite. Demokrasi, nou finn enn ranpar kont dominer depi 69. E nou konsolid lademokrasi sak fwa ki nou dan gouvernman. Koripsion, nou prop. Vini mem depi 69, dan gouvernman, pa dan gouvernman. Lalit kont lakoripsion. Lazistis sosial e pou bann lese pou kont, bann malere. Reform de ledikasion an faver malere, tousala ti tou bann lide. E tou sa bann lide la res totalman daktialite, kouma Ariane inn dir taler la. E pa zis sa, travayis inn vann sakos an 65. Kisannla ki'nn met lalit pou rekiper Chagos, rekiper Tromelin? Kisannla, sinon MMM? Tou nou bann gran lide res totalman daktialite azordi. E kifer nou swazir sa slogan la? Nouvo defi, nouvel responsabilite. Parski zordi, avek sa kriz ekonomik ki pou vini apartir 2009, li deza la, li pou kraz lor nou. Zordi, bann defi ki nou ena pou releve, li bann defi osi grav ki an 1982, kan nou ti erit enn pei an fayit. Nouvo defi, sirtou lakriz ekonomik. E nou pare pou bann nouvel responsabilite, kouma nou ti pare an 1982. Nou ki ena bann konpetans,